sangat berterima kasih kepada Yayasan Baitul Yatama Fadlan karena sudah membedah rumah kami. Dan saya terima kasih juga untuk para donatur-donatur yang sudah membantu untuk merenov rumah saya. Sebelum rumah ini direnov dan dibedah, sedih banget soalnya bocor, tidak layak huni. Tapi sekarang setelah dibedah rumahnya, saya bisa hidup lebih nyaman, anak saya belajarnya juga lebih tenang, lebih nyaman. Pokoknya lebih dari semuanya, saya sangat berterima kasih kepada Yayasan Baitul Yatama Fadlan dan donatur-donaturnya. Saya sangat berterima kasih dengan adanya Yayasan Baitul Yatama Fadlan ini karena sangat membantu anak saya dalam segi ekonomi, belajar, maupun yang lainnya. Sangat membantu. Dan saya juga sangat berterima kasih kepada yayasan ini karena telah memfasilitasi segala kebutuhan anak saya semuanya. Makasih untuk Yayasan Baitul Yatama Fadlan dan para donatur-donaturnya. Semoga rezekinya ditambahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan berlipat ganda. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin. Nasta'in. La umuri umuri wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Pertama-tama asrama warahmatullahi wabarakatuh 13 baru ini kewarangan yang baru teman-teman yang sempat tempoh. Mengucapkan ribuan terima kasih kepada pengurus yayasan yang telah membantu warga kami dan umat yang awalnya rumah itu katakanlah berantakan bocor, ya sekarang alhamdulillah sudah rapi dan dilihatnya enak. Alhamdulillah, mudah-mudahan berkat bantuan dari yayasan ini, semua baik pengurusnya selalu mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk ke depan, mudah-mudahan apa yang diniatkan dari yayasan berjalan dengan lancar. Itu saja sekedar ucapan terima kasih atas nama lingkungan. Sekali lagi, mohon maaf yang sebesar-besarnya bila baik bekerja di sini selama 3 minggu ya, mungkin banyak soal kekurangan baik konsumsinya dan lainnya sebagainya. Atas nama warga kiranya dan Bapak Mus agar yang sama-sama berjalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.